Número 1. Su nahual o regente es Xiuhtecuhtli, señor del fuego. Su ave preciosa es el colibrí ceniciento. Nombre náhuatl, Tse. Nombre maya, Hun. Nombre quiché, Hun. Nombre totonaca, Tun. Nombre zapoteca, Tubi. Nombre mixteca, In. Nombre otomí, Na. El uno representa lo completo, el fundamento y la verdad. Favorece el aspecto positivo del signo al que acompaña y es neutral con el aspecto negativo. Su consejo es tomar en cuenta a los demás y cultivar el amor. El signo de venado es el séptimo de la veintena. Su nahual o regente es Tlaloc, el fluido. Se orienta al oeste. Su elemento es el agua y su color el negro. Su horario de máximo efecto es el atardecer. Su componente humano, las emociones. Nombre náhuatl, Mazatl. Nombre maya, Manik. Nombre quiché, Quej. Nombre totonaca, Uki. Nombre zapoteca, China. Nombre mixteca, Cuá. Nombre otomí, Fanto. El signo de venado representa nuestro lado animal, los instintos y pasiones, la energía vital, la fuerza y el poder, la resistencia, la capacidad de trabajo y el valor para afrontar los riesgos y sobreponerse a las dificultades. En nuestra historia personal, el venado simboliza a los padres y las actividades que hemos emprendido como adultos. En los días en que rige venado, vale la pena realizar un esfuerzo extra para conseguir aquello que anhelamos. Sus nativos tienen gran capacidad para trabajar, triunfar y ganar riquezas, también para desarrollar una intensa y grata vida sentimental y sexual. Es valiente y reflexivo, por lo que toma riesgos calculados y generalmente tiene éxito. Por su temperamento fuerte y calmado y su espíritu visionario, puede ser un excelente guía o padre de familia. En el aspecto negativo, el venado no se contenta con nada, por lo que se desanima con facilidad. Su anhelo de perfección puede volverlo impaciente, impositivo, solitario y antisocial, o arrojarlo a un mundo de fantasía. Consejo tolteca: aprende a valorar lo que has conseguido y a fluir si las cosas no salen bien. Ten paciencia con los demás, no los dañes. No olvides tus responsabilidades y cumple con gozo con los compromisos que contraes.